Nilip constituency keparlo Chokihola Indoor Stadium along akejoi mek keso kelangpon ajaimek kepado along akehai Surjya Rongphar pensi ingpupon. Laso along Marwari Sanmelan atum ta chetongdun. Labangso akejoisi kelangpon Sri Jugal Kishore Malpani lapen ahem isi atum pen patirpiponsi akejoi pen mek kachecharche mate kachecharrim atum aphan amek keso kelangpon pado. Dawai lapen kecho kejun, kedam kevang, gari motor anam an sita alanglitum pensi chepadorpon. Se kachelangdun kadokave aphai bang 174 an do. Labangso angbong pen amek kachecharche nainai atum aphan abangke Jorhat Hospital along ansi kelangponji aphan pontanglo. Lapen operation nangji atum aphan sita klemponpo. Amek keso penang an aphai kedo-o pen ajok batai 2 an keponji aphan thak nangkoklo. Non kechengsi abangke bang 20 ansi ponpo lapen aphisi ako ponthupo pusi pachinipon. Nilip pen Philip Tisso, TK News. Pini ladak Chokihola Indoor Stadium along free eye camp, mate akejoi pen mek akeso atum aphan kelangpon. Lasi laso along abangke JK Malpani alangtumsi sponsor lo. Kedam kevang lapen kecho kejun lahai kadokave lapen dawai haihui anta latum pensi akejoi pen piponlo. Lasi non pini abang kadokave nonsi a-list enbom lang, non ke-entang abang bang 172 an le-etlo. Lapen ke operation ji atum aphan ta longponlo, non operation ji atum aphan abangke iti piponji abangke bang 20 aphansi ponpo. Lapen ako puthot second phase lasonsi kethak ponlo. Lasi la kadokave kedam kevang lapen hadak amek keso hadak operation nangji anam haihui lapen kecho kejun lapen kedam kevang la kadokave lapen pini ladak kepacho kepajun la-an sitame JK Malpani atumsi nang sponsor dunlo. Lasi laso along kacherapdun Lion Hospital do Jorhat hadaksi selangponpo, doctor hadak pensi vanglo. Lapen pini ladak kevang abangke along kaprek kaprek Jengkha lapen ke Kheroni kaho lapen hadak Diphu Manja lapen dak Arnam Langpi along pen kaprek kaprek havar pen sitame nangchetongdun do lasi kechelangji aphan. La-an henlo lapen laso along pini dak nelitum along nangchetongdun do latum Marwari Sammilan pu latum do, la secretary, president lapen ex president, ex secretary alanglitum pen nangchetongdun do laso along keklem kedam ardi nangkepidun atum. La-an henlo. Lapen ladak pini kapangpupon abangke Sri Sir Surjya Rongphar, akai alangli sitame ladak pini ingpuponlo, alangli ta nangchetongdunlo, alangli medical EM lapen agriculture EM, Karbi Anglong Autonomous Council, alangli pen vangsi pini labangso ase kachelang abangke alangli pensi ingpuponlo. Lapen alangliphan choropiklo sir, EM sir aphan lapen JK Malpani lapen Marwari Sammilan alangtum aphan tame kadokave tame nelitum dak Nilip ahin pen alangtum aphan me choropiklo. Lapuson avarsai kimi nangpi apot. Lapen along kaprek kaprek seme lason kelangpon. So asai abangke dengponji aphan non kachesikpon abangke dak Deopani Arnam Langpi havar along dengponji aphansi chesikpon ikpo. Nilip constituency keparlo Upper Tarapung ahavar along lekthe chingrum amei kepamanpon. Bangso lekthe chingrum amei kebipon keparlo Upper Tarapung, Lower Tarapung, Borpung, Dolamara along kedo alekthe atum ansi chingrumpon chotlo. Athema pining asengkansi bangso lekthe chingrum amei kebipon chenglang. Moning asengkan ahutsi kepangdang nangji anke pangdangponpo pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Lapen bangso alekthe atum ke Karbi phurkimo along kedo nongnam kachethangklong nongjirong lekthe aro atumlo. India government, Assam government along pen Karbi atum aphan kokthat pen kejoktang abangphu aphurun aro atumlo. Bangso lekthe chingrum amei kebipon nangkok ke phutung phitung kachilir kachepor kenangsot pu mathadamsi bangso lekthe chingrum amei kebipon chenglang lapen kur isi keduk kesung adam asar pangri pangdon along kacherap thekji aphansi arsikjit pen chingki chethan chingvai chingsai ponlo. Tangte pherangke atum athengno nangpachinidun alamthe arjupon sinang. News Desk Report, TK News. Nangtum so-arloso atum kitun kedangdun kosonlo, nangtum nangning arong ma arong re? Arong lo. Arong lo. Tangte labangso lekthe chingrum ke ningkan ko-an pensi kebi, nangtum pudun thekji ma? Non pining si kebi cheng na. Cheng na dei. Koson adim lo lake bicheng ke? Upper Tarapung lekthe rong. Lekthe rong ma lo dei. Nangtum lake kitun kedangdun kosonlo, nangtum nangning arongpik an lo ke dei. Arongpik an lo. Choro lo. Pining helo first lo kebi cheng lo. Mane ningkan tame kebidunji aphan nangli ning hangpe. Oh. Tangte labangso so-arloso atum kitun dunde, kedangdunde, kiru thai dunde atum ta dokok titi. Halatum aphan kopilo puji? Aning karong re atum lo. Aning karong re atum. Chedon dunde atum lo. Nelitum ke ladak Tarapung arlok along ke lekthe chingrum pu ke pining si keseng cheng lang. Nelitum labangso keseng idam ke lalo. Nelitum kechini kangtung abang ke nelitum aphu along, lapen nelitum apunu along, lapen nelitum apisar along, lapen nelitum aphu ta phusar tho an along pen nelitum labangso lekthe angbong pen nelitum phutung lapen kaprek kaprek sitame nelitum kechehang angbong sitame kemesen pen kechelong thekji aphan, lapen te nelitum aphu Nongjirong sitame labangso adulir mo chinghon aphu sitame paklanglo, si labangso adulir sitame nelitum kechinidun dak ra kevangji lang-ove atum aphan sitame nelitum alekthe atum koson pen si nangkeplang ma labangso kechiniji aphan si nelitum labangso Taraji along labangso a-committee seng pen nelitum labangso amei pini pechun ponlo. Tangte labangso alekthe ke Tarapung det tong kachingrum ma tangte kaprek kaprek constituency pen dolo? Nelitum non kecheng lang apotsi nelitum la-an abang ke pangdang pon un-edetlo, sitame nelitum kehang pon abang ke dak Tarapung, lapen Borpung, lapen Dolamara la-an abang nelitum hang pon. Tangte nangtum alekthe do la non kehang pon tang an don ko-an dolo? Nelitum kehang pon ateng an abang ke dak nelitum Tarapung along det kedo abang ke don 27 an do, lapen kaprek kaprek nangdundun abang nelitum hisap ponpe lang ta Dolamara pen ta do-o sitame, Dolamara pen ta nangchetongdun akorte atum dolo, sitame kisiman atum ke sai kedo-o pen nangchetongdunde atum ta do. Tangte kevangji aningkan le nangtum lason program dengpon bomji ma? Nelitum committee pen kejong pon ateng abang ke la February tarik 8 abang ke nelitum ke ningkan, puta tarik 28 abang ke nelitum ningkan kethom angbong pen labangso lekthe chingrum amei pido ponji pusi matha pon. Tangte nangtum labangso kachingrum pen ke nangtum adon aphai tong kirung ma, ma koson pensi labangso program kebi lo? Nelitum abang ke Tarapung lapen Borpung la Longni pen abang ke nelitum adon aphai si chirung ponlo, lapen kisiman abang ke nelitum dak committee pensi ingdat ponlo. Nelitum nahok kehang kerek pen ta klemkle. Tangte moning aningkan konatsi kebipo? Nelitum la moning aningkan aphan ke ningve angbong nelitum committee doponji, edon pen inut ladak nelitum chetongpo, lasi moning abha aphan ke ningve pensi nelitum labangso committee along pensi nelitum cheparai ponji. Asopo amen ke Kudam pulo. Kudam asopo amen ke Solok pulo. Solok asopo amen ke Khorsing pulo. Khorsing asopo amen ke ako Solok pu thakthak lo. Halaso amen chi-ilo. Asopo amen ke Khorsing pulo. Khorsing asopo lo. Nelitum aphu ke Lahelo. Lahelo. Original atum lo. Aphrang Nongjrong pharsi dam a, laso pen Nongjrong pen adunthu abang ke asopo abang ke Kudam henlo. Kudam lekthe henlo, Kudam lekthe asopo abang ke hala aphrang amen asong thaklo Nongjrong lo. Nongjrong asomar abang ke non nelipo atum lo, Khorsing pen Khorsing. Solok lo. Nelitum ke non ke hala Khorsing akebi, Khorsing asomar lo neli ke. Ako non nelitum a-ove asomar dolang, neli kakleng atum asomar, non osomar atum nangdun jo. Lahenlo. Lekthe pu ke hako ahut pirthe nangkangduk ahut hedi. Mane halabangso ahut Karbi atum ke bangpho asomar. Mane Karbi atum pulo, mane langdom, alanghua, anke langmingpo pu ta pu. Lasi halabangso osomar abang ke Sumpo, Suaipo, Longkipo, Chongso lapen Naidung Abong, Teron, Terang, Ingti, Timung, Inghi. Lasi halabangso ahut kurpho nangchekaksi, pini non netum abang ke Chongso lekthe pu. Lekthe, lasi Umsera lapen Raspati pu. Lasi pini Umsera lapen Raspati aro arim kachethak. Lasi non netum lekthe chingrum pu amei kebi pon abang ke lahenlo. Lasi nangkecheng ako ke halabangso ahut ke Sumpo, Suaipo lapen Longkipo lapen Chongso halaso ahut ke korte rilang. Halaso ahut ke Teron, Terang, Ingti, Timung, Inghi pu avelang. Lasi halabangso ahut ke korte ri apotsi pini Karbi atum ke Teron punoi, Terang punoi, Ingti punoi, Timung punoi, Inghi punoi, Karbi kurpho ke alam sive. Lasi halabangso ahut ke Karbi atum kedocheng ke Kiskindha pu. Karbi atum pu damlo Kirsim pu. Kiskindha pensi damlo China. China pen damthulo Burma. Burma pen damthulo Cherrapunji. Cherrapunji pen vangthulo ansi Kathmandu. Ansi Karbi ke kheipi along kachekakdunsi non itum Karbi henlo. Assam alongri ke nangkedocheng, kevangcheng ke halabangso asomar, asomar ke Sumpo, Suaipo, Longkipo, Chongso henlo. Lahenlo neli kecheng pen kejut alam, mane angton alam kedo, sitame apor alam dokok apotsi kecheng pen kejut alam abang ke lahenlo. Tangte nangtum pamo meeting dobom ahut labangso dolil aputhak nangli the than tha nangli. Labangso dolil aputhak ahok. Oh, dolil he. Dolil abangke hala Umsira lapen Rajpati. Rajpati asopo amen ke kene Langming pu. Langming asopo amen ke Tongklong pu. Tongklong asopo amen ke Nongjirong pu. Nongjirong asopo amen ke Kudam pu. Halabangso ahut Nongjirong abangke hala Bongolipi pen kopipine lapuson pu amara apran endet. Amatsi dhora puri amat Nongjirong aphan pharsi pidetlo. Pharsi pidetlo, amatsi halabangso apharsi kipi ahut Nongjirong abang halabangso ahut ke ahem angtar angbong chuchusi bipon rapthi ma hem angtar hor chingtondur amat Nongjirong aphan pharsi kipi pen amat chiter nangkluphunlo. Amat pavedetlo. Amatsi Nongjirong asopo Kudam Lekthe pen pini pen ke pharsi pinangnelo. Jail pinang pu akachetok adolil non nelitum Lekthe henlo, lasi non nelitum Lekthe asor pen non adolil kacheron-ilo. 1757 son ason abangke. Anke last abangke Kudam abangke chetok abangke 1758 son. Lasi adolil abangke lahenlo don atum, lasi halabangso ahut. Jo. Lasi atomo ke lahenlo. Lasi halaso Nongjirong aphan pharsi kipi amat, anke chiter nangpaklo huplo, amatsi halatum pulo pini pen ke pharsi pinangnelo. Jail le bengnang pusi non jail pi halabangso ahut ke pharsi, lasi pharsi kepon kangcheng ke Nongjirong Lekthe lo. Anke Nongjirong aphan pharsi pidetlo, Nongjirong asopo Kudam Lekthe pensi kachetok adolil lo lahenlo. Nangtum te Nongjirong Lekthe aporial lo ma? Oh, kalanglo nelitum ke. Lahenlo. Amen lo. Nelitum henlo. Nongjirong amen lo. Lake. La neli mulu. Nelitum aphusar akai ahut laso akahini non la nelitum akorte akleng thanlo jo. Lasi non ke nelitum ke asomar lo. Pen halaso ahut dak India ta swadhin kelong ma longle lang. An la, lasi 1800 58. 58. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Presbyterian Mission tovar krongthom kachetok along ingdeng 75 Karbi Anglong District a founder mate Karbi Anglong District ekevanpi abangphu Karlitang Ru Semson Sing Ingti karli arni Nilip Press Club pen patirpi ponsi Koilamati Development Committee, KATSSA Nilip aro, KFA Koilamati aro, KYO Nilip aro, rat asai klembangphu, lo thanbang, Green Farming Society, business atum kadokave chingrumpet pen Karbi Anglong founder ingdeng 75 Karlitang Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimodun. Labangso amei kachari pon Nilip Press Club ameiphu Semson Ingti pensi mei chepahemphu ponsi mei kepha alamthe meiphu pen than ponlo. Adunthu thihek pen Karlitang Ru Semson Sing Ingti akai alamo Deopani College Principal Boson Rongphar lapen Singnot Bey atum ahin pen than pajirmi pon. Lapen aphi Deigrum Koilamati School a headmaster Sarsing Teron ahin pen milur kekai japonsi kadokave kachetongdun atum anta milur kekai pen chikimodun rinti. Nilip pen Philip Tisso, TK News. Ingti akumlin mesen kepadoji aphan lahai alamthe ta nelitum chingvai ponbomlo. Lahelo lasi pini dak Koilamati Development Committee lapen dak Artist Forum lapen kaprek kaprek ladak media pitung atum pen nelitum ladak pini dak alangliphan chikimo program pado.